I do, donso anak i. Donso, unang lengkung. I do. I do. I do, marsuara do pomparan ni on. I do. I do. Masuk. Boruna. Marsogot i, raja marsogot i, bulan tu na punasa i, bona dohot tonana i, ingkon ingot ni roha i. Hita na tinadingkonna, taihuthon na nidokna i. Amang, o. I do. I do. Ihaol do boruna i, boru do pian na uli. Dung i tarbuda lombu i, suang na so halaosan i. Raja na sian Bakkara, raja ni bangso Batak i, raja na marsahala i, bulan tu na punasa i, bona dohot tonana i, ingkon ingot ni roha i. Hita na tinadingkonna, taihuthon na nidokna i. Jari-jari sampulu, o dongan-dongan, marsiganjang-ganjang i, o dongan-dongan. Dison hami na tolu, o dongan-dongan, jumolo hami marsantabi, o dongan-dongan. Erdeng ni erdeng, simusu ni hota, ise na binereng, siboru ni tulang. Erdeng ni erdeng, simusu ni hota, ise na binereng, siboru ni tulang. Ise do ale-aleta na so olo muba i? Ale-ale na sumurung, i ma Tuhan Jesus i. Ai torop pe ale-ale na di hasiangan on, saluhutna i ma sadi molo mate daging on. Anggi dohot tondong na marholong roha i, ale-ale dohot dongan, tading do sudena i. Nang pe dipataru hita sahat tu dean i, laho do muse nasida ditadingkon bangke i. Anggo Jesus sai diingot do ale-alena i, nang tondinta pe diingot sahat tu ajalta i. Tatadingkon pe luhutna na di hasiangan on, ndang disi, na mamuji tondongna disi, pinadua ni Tuhanta i. Surgo i, surgo i, ndang adong be siayon disi. Surgo i, surgo i, ndang adong be siayon disi. Marloksa ma sahat tusi, tu inganan na sai denggan i. Antong ma au dohot i, hot malas ni rohangku disi. Surgo i, surgo i, ndang adong be siayon disi. Surgo i, surgo i, ndang adong be siayon disi. Na mangkirim rohangku dison, Taboto di partingkian on, naung parjolo dialap Tuhanta Amang Robert Sonang Hasibuan. Dison hami keluarga na marhabot ni roha, ro hami naeng pasahathon anggaran na pinatupa ni lembaga CU Harapan Kita. Songon na somal hupasahat hami, ndang na las rohanami pasahathon sisongon on. Na mandok, na parsidohot do hami di parborhat ni damang na tahaholongi on. Ala sada sisitaonon do hita, sada sipangkilalaan do hita, molo naung termasuk di lembaga CU Harapan Kita. Siala ni i di hamu keluarga na marhabot ni roha, mewakili pengurus, pengawas, manajemen, tarlumobi ma mewakili kepala unit, songon perwakilan Amang Sinaga dison, kepala unit dison, pasahathon tu hamuna, parsidohot ma hami marhabot ni roha di panadingkon ni amang na tahaholongi on. Siala ni i, di tingki on naeng pasahathon anggaran dasar manang anggaran rumah tangga na pinatupa ni lembaga CU Harapan Kita tu hamuna, songon naung tinotophon ni lembaga, ndang na gabe malo-malo nami manotophon on. Alai adong do hatotopanna dipatupa lembaga. Siala ni i hupasahat ma tu Pak Sinaga. Di keluarga besar Hasibuan. I ma tutu songon na didokkon ni amanta on nangkaning marga Sihombing, songon hami seluruh anggota CU mengucapkan turut berduka cita atas meninggalnya i ma lae niba dison. Jadi sian hami anggota, tu hamu keluarga besar Hasibuan, sabarlah, yang penting berdoalah kita kepada Tuhan supaya lae on diterima di sisi Tuhan yang telah disediakannya. Jadi on pe i ma damang on, masuk ma Robert Sonang Hasibuan, masuk ma imana tanggal 9 September tahun 2015. Jadi anggota CU Harapan Kita Bandar Setia, i ma berpusat di Belawan, menjadi anggota unit Percut, 8 tahun ma imana bergabung ke CU. Jadi dison simpananna sude wajib dan simpanan sukarela 3.636.000 rupiah. Alai annon na digandakan CU Harapan Kita yang 1.000.940 i ma annon yang digandakan. Alai jadi molo simpanan sukarela, peraturan pemerintah tidak lagi digandakan. Jadi on annon 6 bulan ma tapainte on, baru adong annon informasi tu iboto niba ison. Jadi ison ahli waris Ratna Sari Dewi Sihombing. Jadi dison na ro sian lembaga CU Harapan Kita, dana sosial, ala 8 tahun dope imana, 750, dana Dakesma 4 juta rupiah. Jadi totalna sude 4.750.000. Jadi on annon na berhak menerima atau menandatangani berkas adalah Ratna Sari Dewi Sihombing. Jadi on annon tu iboto niba langsung kita tukar ahli waris, ala hamu do naeng suami istri. Jadi tu kantor annon harus ada penukaran karena mengisi data-data dan pakai materai. I ma dongan ni almarhum Robert Sonang Hasibuan sian 16 pengurus kelompok tani se-Desa Cinta Damai. Na turut do hami berduka cita jala kehilangan. Alana salah satu motor penggerak kelompok tani di desa on, jala sejarah membuktikan belum ada yang bisa menggantikan beliau ini. Husaksihon ma i songon dia do almarhum on manghophop pertanian di desa on. Jala songon dia imana jam 3 malam pe molo masalah pertanian, standby do anggo almarhum on. Jadi hami selaku pengurus kelompok tani se-Cinta Damai on merasa kehilangan jala turut berduka cita do hami di parlaho ni i ma almarhum on. Ai imana pe borhat mandapothon Tuhan i, melaksanakan tugas do imana mendata petani di kelompok ni imana. Jala salah satu Siingoton ma on sejarah di desa on, on dope nang di Indonesia on sejarahna pendataan kelompok tani, mandata ma imana, las i ma parlaho ni imana mandapothon Tuhanna i. Hita sasudena. Dison Ompung Kevin, ro do hami sian Desa Cinta Damai untuk menyampaikan turut berduka cita atas kepergian daripada saudara kita Robert Hasibuan. Sebenarnya baru 2 minggu yang lalu baru kami berikan SK-nya. Karena memang selama ini ada 32 kelompok tani, tetapi setelah kita tinjau yang 32 kelompok tani, kayaknya nggak jalan. Maka ada usul-usul dari semua kelompok-kelompok tani mengatakan bahwa itu dimergerkan atau diperamping, maka menjadi 16. Yang ikut yang dari 16 itu adalah saudara Robert Hasibuan. Jadi sian on, hami sian Desa Cinta Damai menyampaikan turut yang berduka cita yang sedalam-dalamnya. Kami tidak menyangka karena kami dalam 2 minggu ini kami tetap rapat dan dengan semangat itu Pak Robert Hasibuan untuk membuat usul-usul yang lebih baik bagaimana untuk daerah pertanian di desa kita Cinta Damai. Tapi memang itu rencana kita. Kalau namun rencana Tuhan lain. Nah, maka dengan itu mulai sadari on, Ompung Kevin boru, nunga berkurang be masyarakat ni Desa Cinta Damai, khususnya Dusun 4, dan paling khususnya lagi dari kelompok tani. Yang dari 16 kelompok tani mulai hari ini menjadi 15. Tapi ini akan diusahakan siapa yang bisa sesuai dengan perlakuan daripada Pak Hasibuan. Karena kami lihat selama ini memang dia benar-benar melaksanakan tugas. Justru itu penilaian dari seluruhnya, dari tokoh-tokoh, memang Pak Hasibuan yang harus diangkat yang ke-16 setelah bulan Februari. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti, bukan berdaya lagi, hidup ini sudah jadi beban. Nang di hita na marhahamaranggi na marpangan tubu. Molo adong dope tubuan-tubuan na didohoti dongan, asa Sahat, sahat ni solu, sai sahat ma da tu bontean. Horas ma, horas ma, horas ma tutu. Raja Bolon, Tulang, Raja Hasibuan. Ro do hami songon simatua ni boru pasahathon habot ni rohanami, na dohot do hami marhabot ni roha di siala naung jumolo lae on, Ompung Kelvin on, manopot sambulan ni tondina ima Tuhanta i. Ndang hurim pintor songon i nian lae on. Manurut kesehatanna. Alai ima jolma marsangkap, Tuhanta do patontuhon dalanna. Jadi na hudok di hamuna, au na mangelek do au. Dison au tingki silua diboan hami. Songon dalannami mangurupi hamu singkat ni krans bunganami sian hami simatua ni boru. Manang otik so sadia pe on, las ma rohamu manjangkon di haroronami, hata ni natuatua i do dohononnami. Asa tintin ma na tinopa, gomal ma anggo pangarahutna. Otik so sadia na boi diboan hami songon mangganti ni krans bunga sian hami simatua ni boru marga na Butarbutar. Amanta Debata ma i na manggohi pasupasuna. Jadi di ho laengku, hasian, Ompu Kopin, doli, tulang. Selamat jalan ma di ho, selamat tinggal ma di hami. Manghorasi ma sahat hami tu sude pomparanmi, tu hami saluhutna na tininggalhonmu. Holan i nama na boi tu ho, selamat jalan ma laengku, selamat tinggal ma di hami. Anggiat ma Tuhan na mangalean mangapuli roha di hita saluhutna, tarlumobi halak inang. Sabar hamu inang, ndang na mamuda i ahu. Na pasahathon hata na nidokmuna i do angka tulang. Ahu di on pasahat tu hamuna di na ro sitaonon on tu hita. Jadi ndang songon i do, di parumaenku dohot anakku, tarlumobi tulang naposo. Sada rohamuna songon daion mual, unang mardua songon daion tua. Ahu hudokkon tu hamuna dua i. Anakku i ma helamu, borumu parumaenku. So tung maila hita dibaen hamu ningku do. Jadi pos rohangku disi, anggiat ma Tuhanta ma nuaeng angka roha dame di hita saluhutna. Mauliate ma di hita saluhutna. Kak, dison ro do hami paribanmu. Di naung saur matua abang on. I ma sangkap ni Debata di tonga-tonga ni parngoluonna, ingkon songon i ma jumolo ibana mandapothon Tuhan i. Tarlumobi molo sangkap ni keluarga, songon nantulang, naeng do nian abang on paborhathon. Alai ingkon na tuatua i do paborhathon abang on. Saotik, ari Sabtu sebelum ibana laho, sampe jam 7 hami di titi sada, holan hami na dua marcerita-cerita. pargardan di hamuna saluhutna pinomparna. Ingot hamu ma saluhutna angka poda ni angka na marholong ni roha tu hamuna, lumobi hata poda pasupasu na sian tulang dohot hulahula. Jangkon hamu ma i, sai ampe ma i di sambungmuna dohot di abaranmuna, jala ampu ma i di abinganmuna. Dohonon ma songon nidok ni natuatua: Balintang ma gabe tumundalhon sitadoan. Arimuna do saluhutna gabe, ai denggan do hamu marsipaolooloan. Emma tutu. Pinangkit bujur ma julu ni tapian. Manang tu dia hamu saluhutna mangalangka, pinompar ni natuatua on ro amangborunami, sai disi ma hamu dapotan parsaulian. Emma tutu. Ai ma sitambatua parlinggoman siborok. Amanta Debata do silehon tua, horas jala gabe ma hamu diparorot. Emma tutu. Sahat ma solu tinogu tu bontean. Nunga sahat taulahon adat parsaurmatuaon ni laengku Sipogopit Doli on, sahat ma hamu saluhutna tu panggabean. Songon i ma, ala naeng mangampu nama. Batanami Ompung Doli, molo songon on pe, tong na roha di laengku nami di abaran tingki on, di partuat ni bebere mora dangan i, di ma roham. Suara ganjang do amangboru, dapot hau ra. Songon i ma tu raja i Sihombing. Annon pe, amangboru. Kan adong do na sian halak i do mangalap parsoalan. Sian hami ma jo mangkatahon raja nami. Langsung ma tong. Langsung ma tong. Au nang gabe bahamu. Nah, jadi langsung ma. Jarang ma. Jadi ada. Itu saya sama baru. Iya, iya. Tutu, tutu ma inna anduhur, tio, tio ma inna lote. Hata panggabean pasupasu nang tangiang ni hami saluhutna hulahula. Lumobi angka na marholong ni roha, sai unang mamuba, sai unang mamose. Naung 17 ma jumadi 18. Hata panggabean parhorasan pasupasu na nang tangiang nami saluhutna, asi ma roha ni Amanta Debata. Ampu hamu ma i hot martonga ni jabu. Pajuruhu do anakkon, hurang nian, parjolo ma parjolo hian. Alai i ma pe tingkina panganak ni Tuhanta ba. Mauliate ma nang di Tuhanta. Di hamuna raja ni dongan sahuta ni anakkon. Lumobi ma di hita angka na marhahamaranggi. Ala hubereng hami do tiur di ulaon on. Mulai marujung anakkon, ndang lupa hamu laho partuturean. Jadi ahu sura do di ginjang ni hata mauliate. Tongtong nami do hata mauliate tu hamu. Di hamuna tulang nami. Lumobi tulang nami Butarbutar. Tulang nami Sihombing. Raja nami Ompung Doli. Molo tung adong na hurang lobi di pangkirim nami, di pambahenan nami, mangaju ma hamu raja nami, ai sipasaran dope hami. Di hata angka pasupasu na pinasahat ni dongan tubu, dongan sahuta, lumobi ma angka hulahula nami dohot angka tulang nami. Ampuon nami ma i hot martonga ni jabu. Songon na nidok ni na situatua ma dohonon. Tutu ma inna anduhur, tio tio ma inna lote. Hata pasupasu na pinasahatmuna i, sai unang ma muba, unang ma mose. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Nunga sahat dipasahat hamu hata angka pasupasu tu hami, sai sahat ma hami saluhutna tu panggabean tu parhorasan. Andok boti ma hami. Hot gabe ma jala horas. Hami tu tonga ni bagas. Benda ma na obar tusi. Jolo liat tu tolu hali jolo luar, baru annon tu bagas muse tolu hali. Baik. Kamu maju, kamu maju ya, apa itu? Sudah ya, kamu itu. Di surgo hasonangan i, inganan na dumenggan i. Di surgo hasonangan i, inganan na dumenggan i. Tusi naeng laho muli ahu asa rap dohot Jesus ahu. Tutu godang dope adong marningot ahu di tano on. Tutu godang dope adong marningot ahu di tano on. Sai tos-tosangku nama i laho mandapothon surgo i. Ahu do dalan i, dohot hasintongan, dohot hangoluan. Ndang adong na sahat tu Ama i, ai so marhite sian Ahu. Martangiang ma hita. Keluarga na marhabot ni roha, hata ni Debata na mangkulingi hita di parborhat ni amanta on, i ma na dibuat sian 2 Tesalonika 2 ayat 16. Songon on ma hatana: Apala Tuhanta Jesus Kristus, dohot Debata Amanta, na mangkaholongi hita, jala mangalehon apul-apul na mian tongtong dohot marpanghirimon na denggan sian asi ni roha. Apala Jesus Kristus, dohot Debata Amanta, na mangkaholongi hita, jala mangalehon apul-apul na mian tongtong dohot marpanghirimon na denggan sian asi ni roha. Ai malungun do rohangku mandapothon Debatangku. Ai malungun do rohangku mandapothon Debatangku. Asa di lambungna ahu. Asa di lambungna Asa di lambungna. Ale Robert Sonang Hasibuan, dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho, laho ruar dohot laho bongot olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Di mana akan ku cari? Aku menangis seorang diri. Sonang ma modom hona martua i. Sonang ma modom hona martua i. Na maradian sian ulaon i. Na maradian sian ulaon i. Na niulamu di hajolmaon i. Na niulamu di hajolmaon. Jala na mangihuthon ho tu surgo. Jala na mangihuthon ho tu surgo. Tangkas do huboto na mangolu do Sipangoluaon. Jala Ibana parpudi jongjong di atas ni orbuk, jala Ia malangke holiholingku jala malua ahu sian sibuk ni pardagingon. Idaonku ma Debata na manompa dohot na manobus ahu, Ibana hatuaonku. Ale Robert Sonang Hasibuan, sian tano do parmulaan ni dagingmu, ingkon mulak ma i jolo gabe tano. Alai Tuhan Debata na manompa ho, dohot Tuhan Jesus Kristus na palua ho jala na pangoluhon ho, dohot Tondi Porbadia na manjou ho tu hangoluan na so ra suda, i ma na mangaramoti orbuk ni bangkem, paima ro ari parpudi, ari haoion na balga i. Amen. Martangiang ma hita. Suang mangolu bahenon ni Tuhanku. Suang mangolu bahenon ni Tuhanku. Haleluya. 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 Martangiang ma hita, rap ma hita mandok di tangiang hatopanta i. Sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di bagasan songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosa nami songon padesa nami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng-lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia na mandongani hamu, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Mulai parsirangan tadi, lalu jalan mulai, lalu tinggal bayangin. Torop di ale-ale na di hasiangan. Torop di ale-ale na di hasiangan on. Saluhutna i mansadi molo mate daging on. Saluhutna i mansadi molo mate daging on. Sai songon tusi nami, Jesus i.